2022 Kobalttan kóremiz, avtomat korobka. Neleri bar, ayta beriń, ája. Hesh zatı joq. Hesh zat joq. Magnitofon bar. ABS bar, magnitofon bar. 11 mıń júrgen. Bahası qansha? 155 million. 155 million. Zapis betten bar. Aha. 165. 165 million. Avtomat korobka, ya, bul? Aha, 23-jılı. Bunıń júrgeni? 1200 kilometr. 1200 kilometr. Aha, qansha aytamız onı? 165. Pitetin jeri? 65. 65 deydi. Aha. Qayǵas pulı bar. Qayerdiń mashinaları? Nókistiń mashina. Aha. Telefon nomer? 90 701 21 21 12. Al, qızıqqanlar bolsa, xabarlasa beremiz. 2015 Kobalttan kóremiz, ekinshi poziciya. Kraska suwıqlıda ma? Ne jerde eken ǵoy? Klapan neshe ret ashıldı? Bir ret ashıldı. 280 mıń probeg. 280 mıń probeg, metanı bar. Metanı bar, shunki polnıy. Shunki polnıy. Tórt ballon basıw kerek eken tek. Chexol polik bar mashinada. Mafon bar. Video registratorlar bar. Mechikar bári bar ǵoy. Nikelleri islengen eken. Ya? Qansha aytamız bahasın? Neshe? 110. 110. Pitetini. 100ge bola ma? 100ge bolmay ma? Jılı bar ǵoy, 15. Kelisemiz deydi. 110 deydi. Naq aqsha bolsa, kelisip beriledi. Qanday variant bar endi? Joq pa? Esat, telefon nomer. 97 334 50 60. Al, qızıqqanlar bolsa, xabarlasıń. 2023 avtomat korobkadan kóremiz. Kraska boldı ma? Kraska bolmadı. Probeg neshe? 2000. 2000 probeg. Metanı? Metan joq. Metan joq. Chexol polik bar. Chexol polik bar. Basqa neler salındı? Tórt ballon. Tórt ballon, myagkiy ballonlar salındı. Mafon joq eken. ABS bar ǵoy, ya, bári? ABS bar. Qansha aytamız naqqa bunı? Neshe? 170. 170. Pitetin jeri? Bir-eki som payǵazı. Bir-eki som payǵazı bar. Qanday variant bar? Kredit shıǵadı, ya? Telefon nomer? 90lıq. 90lıq. 422. 422. 54 50. 54 50. 50. Al, qızıqqanlar bolsa, xabarlas. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan Respublikası xalqı. Bizlerde Tashkent Motors dileriniń Nókis filialı ashılǵan. Házirgi waqıtta bizlerde tayın turǵan, usımannan alıp shıǵıp ketetin mashinalardıń biri Bau, Dongfeng, JAC M3, JAC M4, Foton yamasa JAC Sunray mashinalarımızdı usımannan alıp shıǵıp ketseńiz boladı. Bizde adres, buyaǵın túsindirip ótsek, Allayar Dosnazarov kóshesi, Kalinin kóshesi deymiz. Al buyaǵımız bolsa Shımbay chayxana kóshesi dep aytamız, ekewiniń kesilisken jeri, yaǵnıy aytqanda, ekinshi medshkola qarama-qarsı jerimiz. Arqayın kelip, sol marshruta menen kelip kórip ketseńiz boladı. Basqa da sorawlar bolsa, tómendegi nomerlerge xabarlassańız boladı. 2017-jıl, kuzov 2018, mexanika, ekinshi poziciya, kraska. Kraska bir esikte bar. Bir esikte bar, qaysı? Artqı ana, passajirdiń esigi. Passajir artqı esiginde bar. Propan. Mashina propanda. Evro 4 propan. Evro 4 propan. 159 mıń júrgen. 159 mıń júrgen. Klapan? Klapan ashılǵan. Neshe ret? Bir ret. Bir ret pa? Úyge minilgen mashina. Úyge minilgen mashina deydi. Ходовой bári saz ǵoy. Saz, saz, bári. Qansha aytamız bunı? 120 aytıp atırman. 120 aytıp otırman. Kelisip beremen deydi. Neshege pitip qaladı? Biziń kanaldıń atınan kelse, chotki beremiz ǵoy. Обязательно. Monitor bar eken, ya? Monitor bar. Telefon nomer? 99lıq. 99lıq, 950. 90 03. 90 03. Al, qızıqqanlar bolsa, xabarlasamız. 2023 avtomat korobka, JKS betten kóremiz. Probeg? 17 mıń. 17 mıń probeg. Чистый краска. Чистый краска. Metan. Metan gazı bar. Мягкий баллон. Klapan? Taza, ashılmadı. Ashılmadı ma? Chexol polik. Chexol polik. ABS bári bar ǵoy. Mashina tayın turıptı. Neshe qol. Mafon bar eken. Lyuk joq, ya? Lyuk joq. Qansha aytıp turıńız bunıń bahası? 165 aytamız. 165, pitetin jerin aytayıq. Kelisemiz. Kelisemiz. Qayerdiń mashina? Xojeli. Xojeliniń mashina. Metan gazı bar. Metan bar. Tórtinshi pokolenie ma? Yaq, prostoy. Prostoy ma? Prostoy 80-lik. Telefon nomer? 33-ten. 33-ten. 700. 700. 08. 08. 89. 89. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasań. 2023 avtomat korobka, Kobalttan kóremiz. Probeg 17 mıń probeg. 16 mıń probeg. Tamshı, oblesovkalar islengen eken. Jer aytqanday qılıp. Soǵan uqsaydı почти. Kraska taza. Tonirovka, ruxsatnama bar. Chexol polikler bar mashinada, monitor bar. Mashinada tek bir zat joq, metan joq. Metan joq eken tek. Zapaskalar ornında. Bahası? Házir 166 million. 166 million. 166 million. Pitetin jeri? Pitetin jeri 165. 165. 500, 500 alıp beremen. Telefon nomer? 90. 90. 591. 591. 14 75. 14 75. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. Bársheńizge assalawma áleykum. Zavinov kompaniyasınan mega konkurs. Endilikte Zavinov Надёжный потолок kompaniyasına usınday bir-birinen sulıw potoloklardı qurǵızıń hám de konkursımız qatnasıwshısına aylanıp, usınday biletlerge iye bolıń. Sawǵalar ápiwayı emes, sizlerdiń tilde aytqanda, ходовой. Tolıq maǵlıwmat alıw ushın tómendegi nomerlerge xabarlassańız boladı. Avtomat 2020. Chokası edi, ya? Bahası? 150. 150 million aytamız. Probegi? Probeg 95. 95 mıń. Tórt мягкий balon. Tórt мягкий balon. Metanı bar, ya? Klapan. Klapan ashılmadı. Klapan ashılmadı. Bári zat bar eken. Taza mashın. Mejigar bar. Bári pultte me? Bári zat bar, metalları bar eken. Bahası? 150 million. Pitetini? Qaytıp beremiz ǵoy, chotki. Kredit shıǵadı. Shıǵadı. Basqa variant bar ma? Yoq, naq avtokredit. Avtokredit. Telefon nomer? 90. 90. 703. 703. 73 30. 73 30. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız.